Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хӕрзаудӕн телепроект «Мӕ ногазон бӕллицтӕ-йы хайадисджытӕн бузныг зӕгъыны нысанӕн Цхинвалы скъола-интернат бацӕттӕ кодта аргъау мюзикл. Ивгъуыд азы тӕрхондоны пъырыстыфты куысты уыд ӕвӕрццаг динамикӕ, уый фӕрцы бюджетмӕ хаст ӕрцыд 9 милуан сомы. Зонад-иртасӕн институты нысан кодтой зындгонд ирон фыссӕг Дзуццаты Хадзымураты 90 азы юбилей. Уый фӕдыл уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Хӕрзаудӕн телепроект «Мӕ ногазон бӕллицтӕ-йы хайадисджытӕн бузныг зӕгъыны нысанӕн Цхинвалы скъола-интернат бацӕттӕ кодта аргъау-мюзикл. Уырдӕм ӕрбацыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Скъола-интернаты педколлективимӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой аргъау-мюзикл «Красная шапочка в стране чудес». Ацы бӕрӕгбонон изӕр арӕзт ӕрцыд сидзӕр ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ кӕй сыххӕст кодтой телепроектмӕ ногазон бӕллицты руаджы, уый нысанӕн. Организатортӕ аргъауы хуызы бузныг загътой хӕрзаудӕн акцийы хайад чи райста ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ чи барухс кодта, уыдонӕн. Рауад цымыдисон ӕмӕ ирд. Цымыдис ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равгӕвзӕрын кодта ӕрмӕст кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Я красная шапочка, а вот кто ты? И что такая красивая девочка в таком красивом платье ночью делает в лесу одна? Вот это большой вопрос. Я принцесса, мачеха, как она себя называет, королева красоты, послала меня собрать миллион алых роз. Ирд ӕмӕ хъӕздыг программӕмӕ ӕрбахуыдтой президент Гаглойты Аланы ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр хайад райстой проектмӕ Ногазон бӕллиц-ы. Сывӕллӕттӕ канд спектакль нӕ бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ ма Красная шапочка ӕрӕмбырдуӕвджытӕн байуӕрста гуылтӕ ӕмӕ дидинджытӕ дӕр. Если долго по дорожке, если долго по тропинке, то потихо бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно... Ацы бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕнынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы, кӕй вӕййы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта скъола-интернаты директор Сланты Элла ӕмӕ спектаклы бацӕттӕгӕнджытӕй сӕ иу Икъаты Миленӕ. Наши детки очень сильно старались. Спасибо вам большое за то, что вы их Новый год скрасили своими подарками. И хочу пожелать вам всем всего самого-самого хорошего. Все то, что вы сделали для наших детей, пусть в стократном размере вернется в ваши семьи, в ваши дома. Благодарю каждого из вас за ваши добрые сердца, за вашу любовь. И знаете, сегодня вы лишний раз доказали, что, придя сегодня в этот зал, вам не все равно на этих детей. Вы искренне, добрые. И знаете, в каждом из нас, в каждом человеке на самом деле присутствует частичка доброты. А это значит, что все будет у нас хорошо. Спасибо вам огромное. Отдельные слова благодарности я хочу выразить своему коллективу, конечно же, во главе нашего директора Слановой Эллы Алихановны, всему педколлективу, воспитателям и, конечно же, моей команде. И в особенности хочу поблагодарить нашего хореографа Кристину Романовна. Можно вас на сцену? Человек, который рядом со мной прошел вот этот путь, рядом со мной была, и мы вот ставили сказку. Спасибо вам, Кристина Романовна. И, конечно же, если я не скажу эти слова благодарности тем людям, которые сами сегодня, они Нуждаются в нашей поддержке, в нашей заботе. И они каждый раз звонят, они пишут. Велина Шрамфакасам, Элла Альхановна, Шибоханом, Волханом, Свалахтам, Шрам Нарвитам. Это ребята, которые сегодня находятся на спецвоенной операции на Украине. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, хорз зӕрдӕйы равг сын кӕй балӕвар кодтой ахӕм рӕсугъд мадзалӕй, зӕгъгӕ, мах та кӕддӕриддӕр уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм. Президент Гаглойты Алан ма скъолайы коллективӕн балӕвар кодта сертификат дӕр, ӕмӕ сӕ цы хъӕуы скъолайӕн, уый дзы балхӕндзысты. Зӕронд аз иумӕ арвыстам, рагъуызты бын, абон ног азыл иумӕ ӕмбӕлӕм, рӕсугъдзинад, рӕсугъд аргъау та нын фенын кодта. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй азӕй-азмӕ иууылдӕр хӕлзӕрдӕр кӕнат, нӕниздӕр кӕнат, мӕнӕн алы хатт дӕр мидбылхудт уат. Уӕлдай мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ иууылдӕр сразы уыдысты, нӕ сывӕллӕттӕ сӕ равдыстмӕ вӕййын байдайынц тынг сӕттӕ. Се мзӕвгӕтӕ дӕр, сӕ зыдзорджытӕ дӕр. Стӕй ма мӕнӕ Сослан куы рахизын байдайӕм, бынтон иу стыхсын байдайӕм, афтӕ нӕ Сослан? Иуылдӕр ын стыр бузныг, чидӕриддӕр ашы сабиты сӕттӕ кӕны. Ӕвӕн лӕваримӕ ӕрбацыдыстӕм подарочный сертификат. Уӕхи фӕнда, уыдон равзардзыстут ӕмӕ сӕ нӕхӕн коллективӕн дӕр уӕхи. Бузныджы ныхӕстӕ ма сын загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Вы в хорошем смысле этого слова нас всех сегодня обрадовали, за что я вам искренне признателен. Ног аз нӕм ӕрцыдис интернаты ахуыргӕнджытӕн ахуыргӕнджытӕн дӕр, ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр стыр бузныг сӕ архайды тыххӕй. У нас была елка желаний. Я свидетель тому, что ежегодно коллектив интерната, воспитанники говорят такое хорошее, нужное спасибо в виде вот таких замечательных представлений. Я, в свою очередь, желаю вам добиться всех целей, которые вы поставили себе, стать нужными для своего государства людьми, профессионалами и здоровья. Будьте здоровы. И все ваши Спектаклы хайадисджытӕ сӕ ахуыргӕнӕг Икъаты Миленӕйӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвар, ахӕм бӕрӕгбонон изӕр сын кӕй бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй. Отаты Алена, Гуыззытаты Сӕрмӕт, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕбӕрӕг сӕфтыты номхыгъды цы ӕмбӕстӕгтӕ ис, уыдоны сывӕллӕттӕй 15-ӕн фадат фӕцис Цӕгат Ирыстоны къахкъӕлӕттыл бырӕн курорт Цъӕйы баулӕфынӕй. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты миссийы финансон ӕххуысӕй. Уыдон сты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ алы районтӕ ӕмӕ горӕт Цхинвалӕй. Скъоладзауты кар ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад хынцгӕйӕ дыууӕбонон программӕйы ис канд лыжӕтыл ӕмӕ сноубордыл бырӕн нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисон мадзӕлтты дӕр. Скъоладзаутӕ цӕттӕ кӕндзысты Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг инструктортӕ. Дети встали на лыжах, освоили. Они, посмотри, как все такие радостные. Ну, сегодня все 14-15 человек мы их поставили на лыжи. Это дети без вести пропавших. Красный Крест, организация Красный Крест финансирует. Я как руководитель Федерации горнолыжного спорта, я организовываю поездку. Ну, все дети довольны, вот спросите, они сами ответят. Нам очень сильно понравилось и хотим еще. Пъырыстыфты къухдариуӕггӕнӕг йӕ хыгъды куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ дӕлбаруӕвӕг службӕйы куысты ис ӕвӕрццаг динамикӕ. Службӕгӕнджыты архайды фӕрцы республикӕйы бюджетмӕ хаст ӕрцыд 9 милуан сомӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфтӕ хыгъд радтой ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн. Службӕйы къухдариуӕггӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ведомствойы архайды фӕстиуӕгӕн республикӕйы бюджетмӕ хаст ӕрцыд 9 милуан сомы онг. Всего у нас на исполнении находилось 5550 исполнительных производств. Из них окончено 5031. Это составляет 91% от общего количества оконченных производств. Из них фактическим исполнением исполнено 95%. То есть это хороший показатель. За 2024 год взыскано 58 миллионов 816 тысяч 297 рублей. Из них в доход государства взыскано 8 миллионов 945 тысяч 199 рублей. Алименттӕ чи фиды, хъалонтӕ фидынӕй йӕхи чи фӕсфӕд кӕны, уыдонӕй фӕрӕзтӕ райсын у службӕйы архайды сӕйраг архайд. Алименты – это особо важные производства, и на сегодняшний день, в 2004 году, судебными приставами было взыскано с должников 4 миллиона 697 тысяч 696 рублей. Также исполнительных документов о взыскании в пользу ГУП «Энергоресурс» в службе судебных приставов в 2024 году находилось 126 исполнительных документов. На основании них возбуждено исполнительное производство на сумму 4 миллиона 895 тысяч 620 рублей. Всего окончено исполнительных производств данной категории 90 на общую сумму 3 миллиона 459 тысяч 184 рублей. Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕтк хъахъхъӕнын дӕр у службӕйы ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Ацы фадыджы дӕр куыст ӕххӕст ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Судебные приставы обеспечили порядок в судебных заседаниях, которых составило 546. Количество принудительных приводов в суд 166 человек они доставили в суд. И количество обеспечения порядка при исполнении решения суда 308 раз они выезжали по адресам вместе с судебными приставами-исполнителями. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы службӕйы кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстмӕ дӕр. Ацӕугӕ азы уал сӕ сифтонг кодтой бынӕттон пенситӕй. Ныр ацы аз та сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн уӕрӕсейаг пенситӕ сын снысан кӕныны фарст дӕр. Ждем ратификации в Государственной Думе и в парламенте Южной Осетии российскую пенсию. То есть есть соглашение, подписано министром юстиции Республики Южная Осетия, также министром юстиции Российской Федерации. И ожидаем в начале вот 2025 года российские пенсии. Дзӕгъиаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кӕнынц эффективон ӕмархайд, кӕцыйы бантыст ӕмбӕлон фӕткмӕ ӕркӕнын ӕмӕ йӕ ног ӕмвӕзадмӕ дӕр ракӕнын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Зонад-иртасӕн институты зонадон конференцийы банысан кодтой зындгонд ирон фыссӕг Дзудцаты Хадзымураты 90 азы юбилей. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой фыссӕджы сфӕлдыстад ӕмӕ царды тыххӕй. Банысангонд ӕрцыд ирон литературӕмӕ йе стыр хайбавӕрд. Зонадон конференцийы абон ссардтой зынгӕ поэт, ӕхсӕнадон архайӕг, критик ӕмӕ публицист Дзудцаты Хадзымураты рухс ном. Мадзал бацӕттӕ кодтой поэтӕн 90-ӕм азы юбилеймӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Дзудцаты Хадзымурат Рамбеговичы юбилей йӕ хонӕн, фӕлӕ йӕ мбарынад ахӕм хъуыддагмӕ бацыдмӕ у мемориал у. Хадзымурат цы бынат уыди ӕрмӕст ацы институты нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕр, ӕппӕтӕй цыппар Ирыстоны, иумиаг Ирыстоны тынг бирӕ адӕм зонынц. Йӕхи фенын кодта куыд арӕхстджын зонадон кусӕг, куыд поэтмӕ, драматургмӕ бирӕ здӕхт ис гӕнмадӕмон, фӕлӕ ӕз бахахх кӕнын арӕхстджын зонадон кусӕг. Ахуыргӕндтӕ, журналисттӕ, фысджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Алчидӕр сӕ мидисджын ӕрмӕг ралӕвӕрдта Хадзымураты сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй ӕмӕ литературӕйы райрӕзтмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй. Поэт йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд фыссӕг, афтӕ райдыдта скъолайы рӕстӕджы. Йе сфӕлдыстады зарыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадыл. Ӕрыгон фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыр цыдысты рауагъдӕтты. Астӕуккаг скъола иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕуыны фӕстӕ йын бантыст Мӕскуыйы кадджындӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу, Горькийы номыл литературон институтмӕ бацӕуын. Ахуыр дзы кодта 5 азы ахӕм поэттимӕ, куыд Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Белла Ахмадулина. Мадам Евтушенко бацыд стӕм хатт. Стӕм хатт бацыд. Ӕмӕ куы бацыди, уӕд-иу ӕппӕт фӕстийӕ сбадти, нӕуи дӕр Хаджийӕ дыууӕ дӕргъӕн уыди, тынг бӕрзонд уыди. Ӕмӕ-иу Хаджийӕн редтӕ дзырдта, уыдон та Хаджи йӕхӕдӕг дзырдта. Рифмӕтӕ, дам, мын кӕн ды. Мӕ-иу Хаджи рифмӕтӕ арызта, ӕмӕ-иу уый та ӕмдзӕвгӕ фыста, мӕ-иу ӕм худти, мӕ-иу уый дӕр худын кодта. Ӕмӕ-иу, дам, мӕ нал уагътой йӕ цуры бадын, дам-иу мӕ нал уагътой, уымӕн мӕ Ӕнхъӕлдӕн нӕ кусдзыстут. Хадзымурат иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис Горькийы номыл литературон институт дӕр. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Рӕстӕджы дымгӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацӕй мыхуыры рацыд Мӕскуыйы. Ӕмӕ 4 азы фӕстӕ та рухс федта дыккаг ӕмбырдгонд Танец дождя. Хадзы-Умар фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд уый куыст адарддӕр кодта зонад-иртасӕн институты. Фӕстӕдӕр Дзудцаты Хадзы-Умар разамынад лӕвӕрдта газет Советон Ирыстонӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр раздӕхта йӕ фыццагон ном Хурзӕрин. Дзуццайы-фырт махмӕ газетмӕ куы ӕрбацыдис, уӕд уыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ. Ӕмӕ нӕ хистӕр фӕлтӕр тынг хорз хъуыды кӕнынц, уыцы азтӕ цахӕм азтӕ уыдысты. Уӕд фехӕлдис Советон Цӕдис, ӕмӕ алы рӕтты ссыгъдысты хӕсты артытӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы газеты ӕнцон кусӕн нӕ уыд. Сӕ сӕртӕ сдардтой гуырдзиаг националисттӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах иувӕрсты нӕ ахызтис. Уыцы рӕстӕджы тынг архайдта, цӕмӕй нӕ газет иу бон дӕр ма ӕрлӕууыдаид. Уӕд уыцы рӕстӕджы ма ӕрмӕстдӕр куыстой дзулы комбинат ӕмӕ нӕ газет. Ӕмӕ дыууӕ ран дӕр дзулмӕ куыд лӕууыдысты рады, афтӕ типографы размӕ дӕр. Уымӕн ма сӕ фӕстаг хабӕрттӕ ма ӕрмӕстдӕр уырдыгӕй зыдтой. Хаджи-Муратӕн йӕ поэзийы фӕдзӕхсы, амоны, разӕнгард кӕны царды хӕрзгӕнджыты хорзӕх агурынмӕ, ӕфхӕры, рӕмпъузы ӕмӕ уайдзӕф кӕны зыгъуыммӕгӕнджытӕн, сиды дзыллӕмӕ, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ размӕ хуыздӕр фӕндӕгтыл цӕуой. Нӕ рох кӕны ивгъуыды дуг, нӕ бары фыдгӕнӕгӕн, куынӕг кӕны фыдӕхдзинад, уидаг мары ӕлгъагдзинад. Хаджи-Муратӕн поэзи у йӕ хотых. Ӕхсӕнады цухдзинӕдтӕ ӕмӕ хъомылады къуыхцыдзинӕдтимӕ тох кӕны сисы бырынкъӕй. Фӕдис хъӕр кӕны мыхуыры фӕрстӕй, цӕгъды дзӕнгӕрджытӕ поэтикон ӕвзагӕй, рӕвдз кӕны хъомылад ӕмӕ пропагандисты методологон бындур. Дзуццаты Хадзымурат уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы стыр патриот ӕмӕ архайдта Хуссар Ирыстоны политикон царды. Гуырдзиаг-хуссарирыстойнаг конфликты райдайӕнтӕ уый ӕргомӕй хъахъхъӕдта райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ. Поэт бирӕ хӕттыты ӕфхӕрд баййӕфта хицауады кусджыты рдыгӕй, фӕлӕ фидарӕй быхста хъысмӕты цӕфтӕн. Йӕ царды фӕстаг азты куыста Дзӕуджыхъӕуы. Хадзымурат йӕ цардӕй ӕрыгонӕй ахицӕн нӕ бантыст, цӕмӕ бӕллыд, уыцы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад фенын. Хъӕуы стыр адӕймаги. Фӕлӕ йӕ царды фӕстаг азтӕ мӕ бонтӕ мӕнӕн сӕ фӕдзырдта, уымӕй абон дӕр мӕхи зӕрдӕ дӕр рисгӕ кӕны. Мӕ уымӕй мӕгуырау дӕр ници фӕфыдӕбон кӕ. Дӕ туг фӕкал кӕйдӕр загъдау, мӕ дын стӕй дӕ фӕстаг бонтӕм рӕстмӕ аргъ мачи скӕна. Развӕлгъау иу хъуыдиат зӕгъын зӕххӕн. Зӕрдӕ рыстылди мӕрдтӕм. Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар Тыбылты Леонид банысан кодта, канд поэты егъау курдиат нӕ, фӕлӕ ма йӕ сӕрмагонд миниуджытӕ дӕр. Хӕларзӕрдӕ, ӕргом ӕмӕ иузӕрдион, афтӕ йӕ хъуыды кӕнынц лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдонӕй алчидӕр. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, тагъд рӕстӕджы Хадзы-Мураты хӕдзары сисыл кӕй бакӕндзысты мемориалон фӕйнӕг. Мах абон Хуссар Ирыстоны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ ныхас кодтам ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй фембӕлдимӕ ныхасы хъуыдыимӕ, зӕгъӕм, кӕм фӕцарди, зӕгъӕм, хӕусы хӕдзары къулыл конд куы ссӕуид мемориалон фӕйнӕг ӕмӕ йӕ фӕлгонц куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы цыдаиккам. Ӕмӕ бузныг зӕгъын нӕ президентӕн, кӕй ма бараст кодта уыцы хъуыдыйӕн, ӕмӕ мах йӕ хъӕбултимӕ ныхас кӕнджыстӕм, кӕм сыхуызйӕ скӕнджыстӕм, кӕм сывӕрджыстӕм, уый. Зонадон конференцийы кӕрон 12-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ радзырдтой Дзуццаты Хадзымураты ӕмдзӕвгӕтӕ. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕйы фӕфылдӕр донхӕбузӕй рынчынты нымӕц. Педиатр Хӕныкъаты Лариса куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый баст у зымӕгон сезоныл. Ацы низӕй хи бахизыны тыххӕй хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ уадзын. Донхӕбуз у хӕцгӕ низ, фӕзыны варицелла зостеры вирусы фӕстиуӕгӕн. Инфекцийӕ фӕрынчыны фӕстӕ ацы вирус организмы баззайы цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ хъахъхъӕны иммунитет. Республикӕйы сӕйраг педиатр Хӕныкъаты Лариса нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы донхӕбузӕй рынчыны цаутӕ ис, фӕлӕ уый тӕссаг нӕу, радзырдта ма нын низы нысӕнттыл дӕр. Всегда может насторожить с самого начала, даже до начала высыпания. Это общая слабость, потеря аппетита. Может быть головная боль, если ребенок уже в возрасте может объяснить, что болит голова. И наблюдается повышение температуры. Порой родители говорят, что ребенка подсыпало, но температуры не было. Вероятнее всего, они не мерили. Температура считается, даже если это 37, 37,1, субфебрильная, все равно она имеет место. После этого ребенок покрывается сыпью. Это такая папулезная сыпь с серозным содержимым, то есть пузырьки. Сыпь имеет особенность зудеть, чесаться, у ребенка возникает дискомфорт. И локализация сыпи – это практически по всему телу. Характерная особенность для ветрянки – это волосистая часть головы. Республикӕйы цалдӕр скъола ӕмӕ сабидоны разынд донхӕбузӕй рынчын сывӕллӕттӕ. В основном это в детских садах. Есть и в школах тоже. Сейчас зарегистрировано в двух школах, но опять-таки это не такая ситуация, чтобы закрывать школы, объявлять карантины и так далее. Среди детского населения, имеется в виду дошкольного населения, тоже во всех садиках, детских садах встречается ветрянка. Нет необходимости закрывать детские сады из-за этого на карантин. Вся информация нами передается в санэпидстанцию, и они уже в свою очередь решают, какие мероприятия проводить, закрывать либо не закрывать. Сӕйраг педиатры ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд Уӕрӕсейы донхӕбузы ныхмӕ прививкӕтӕ кӕнынц, уӕд нӕ республикӕйы та ахӕм практикӕ нӕй. Вакцина против ветряной оспы существует. Она делается на территории Российской Федерации. В национальный календарь Южной Осетии эта вакцина не входит. К счастью или к сожалению, или не могу сказать, но если единично прививать ребенка против ветряной оспы, это все равно, да, своего ребенка, может быть, в какой-то мере можно защитить, но вакцинация должна быть массовая. То есть, чтобы формировался коллективный иммунитет, вакцинацию должны получить большинство. Вирус иу сывӕллонӕй иннӕмӕ рахизы дыууын иу бонмӕ. Ацы рӕстӕджы рынчын хъуамӕ ӕндӕр сывӕллӕттимӕ ма ӕмбӕла, ма хъаза семӕ, кӕннод уыдоныл дӕр бахӕсдзӕн. Очень часто родители считают, что с заболеванием ветряной оспы не надо обращаться к врачам. Это неправильно. Во-первых, нужно зафиксировать, что ребенок болел, потому что в случае потом когда-то какой-то сыпи в амбулаторной карте должно быть зафиксировано, что ребенок болел ветряной оспой. Это очень важно для дифференциальной диагностики в дальнейшей жизни, если ребенок заболеет какой-то другой инфекцией, либо будет неизвестная сыпь неизвестного характера. Да, это очень важно. Это во-первых. Во-вторых, нужно обязательно соблюдать инкубационный период, период последнего, дату, соблюдать дату последнего высыпания, то есть от него считать, сколько времени ребенок может быть еще заразным, и защитить окружающих и своего ребенка тоже. Дохтыр ма нын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта сезонмӕ гӕсгӕ хӕцгӕ низтӕ дӕр, кӕцытӕй иууыл фылдӕр рынчынтӕ вӕййы февралы ӕмӕ марты мӕйты. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы низы ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.